Ondek apa? Ondek. Kalau menyangkung ke ini jangan kan kungkung pun kalau Oke guys, di sini ya guys. Oh, lihat guys, kawasannya sangat ya mantap lah untuk mencari karya padi di pertengahan ladang sawit yang sangat besar di sini guys. Aduh guys. Mantap guys. Mantap dapat guys. Tengok Ini guys. Jadi kakinya kena yang dua, tengok nih. Lihat guys. Kakinya dua. Terus toliunya satu. Toliunya, guys. Jadi ya guys, kalau semakin banyak semakin banyak menggait dia, semakin banyaklah kena ini. Iya betul guys. Nampak kan guys, tidak cuma satu badan kakinya aja terkena, lehernya juga kena guys. Leher udah kayak apa ya sulitnya melepaskan diri itu, nggak bisa lagi, nggak bisa kemana-mana guys. Melakukan kode contohnya dong, nampak kan guys. Memang dikunci Iya. Guys. Langsung kena kunci Aduh guys, susah guys. Susah melepaskan. Susah nih. Iya. Dah dapat membukanya pun susah, apalagi mencarinya guys. Kayak gini lah wak-wak nih guys, atau karya padi ini. Entang. Sudah, bocor aku guys. Itu guys, lihat. Aduh guys. Ondek guys, payah lagi guys. Susah guys. Memang susah kalau awak menjadi demi menghibur kalian kan. Iya guys. Ini kami kerja. Kerja menghibur kalian guys. Jadi kalian yang terhibur tuh lah, jangan cuma tonton aja, subscribe juga guys. Bunyikan notifikasinya, like, komen juga. Oke, dikasih subscribe. Subscribe. Jangan lupa subscribe ya, subscribe ya guys. Ya itu sangat butuh bagi kami ya guys, dan juga itu juga pantang semangat kami untuk menghibur kalian lagi guys. Payah ini ondek guys. Itu contoh apa guys ondek guys. Payah buka guys. Ondek guys. Tengok guys. Tengok guys. Ondek guys. Ondek payah lagi guys. Dek doa ya. Oh ya ya. Cerita guys. Alhamdulillah lepas apa juga guys. Awas dicocok mata bahaya kok. Sebanyak konten kami yang telah kami upload guys. Yang ini yang susah untuk mencarinya guys. Ini.
Ya, demi menghibur kalian ya, apa lagi guys? Untuk menghibur kalian kami lakukan semuanya biar kalian puas yang nonton ya. Kalian juga subscribe dong YouTube kami. Syukur 1984 channel. Hidupin subscribe-nya, lonceng notifikasinya. Oke? Ikuti. Ini betul. Oh, ndek apa? Oh, dah. Saya guys, Galos. Terkelenjat Pak Yudi langsung guys. Dek kentutnya. kalau menyangkung ke ini jangan kan kentut. Kungkung pun kau dulu. Iya guys. Kalau kungkung tuh ya guys, bahasa kaminya tuh apa Pak? Kungkung. Bahasa kaminya kungkung yang artinya kalau bahasa Indonesia Ambayan. Ambayan iya. ambayan. Nah, ini ya kalau saya duduk ke ini. Iya guys. Jangan kan kentutnya. Hmm. Kau dulu ini. Oke. Oke, mantap guys. Dah. Kita apa dulu? Kita pindah dulu. Pindah ya guys. Oke, pindah. Pindahkan dulu. Kita pindahkan guys. Jadi kita bangkit dulu. Kita bangkit jaraknya guys. Kita pindah tempat. Ya, karena satu ini sudah dapat. Mantap.